Luke sut Kipana Thupha bung 1 thumakai. Chang 1. Atil abula patna amu a ahettoh ho le athusei phonga pang hon eihil bang uva. Chang 2. Ilah uva guilhung thu chan hi sutna hin mi tamtah in akhut apan tauve. Chang 3. Hijeh chun mi chungnung Theophilus, nangma kama nakihilsa chu akichetna nahetna dingin. Chang 4. Keiman jong amaho sutchengse chu abula patna abancha achen achaiya kichen tah a kasuhtoh a, nangma dinga hinsut ding kaphasah ahi. Twilutsah John pen ding kisei masah. Chang 5. Judea gam lengpa Herod lal laijin Abijah loi lah a thempu khat amin Zechariah kiti aumin ahi. A inneipi chu Aaron son ahin, amin Elizabeth ahi. Chang 6. Ani lhona Pathen mitma chondih tah gel, themmona neilou, Pakai thupeh jouse le chonna danthu jouse jui kimkeiya ahi lhone. Chang 7. Ama bou Elizabeth achen jeh in cha neilou ahi lhone. Chule ani lhonin hateh in atehgel lhon tan ahi. Chang 8. Chuin ahitin ahi, aloite kitolna dungjuiya Pathen anga na atoh petnin thempu chonna ngaiya. Chang 9. Pakai houin-a alutna thil namtui hal chu achangkha tan ahi. Chang 10. Chule thil namtui ahal pet chun mipi chu polama ataovun. Hiche pettah chun Pakai vantil khat ahenga ahung kilah in. 11. Thil namtui kihalna maicham jet lama chun ahung dingin ahi. 12. Zechariah chun ama chu amu phatnin alungkhamin chule kijong akichan ahi. 13. Amavang vantil chun ama jah a, Zechariah, kicha hih in, nataona akingaitai. Chule na inneipi Elizabeth chun chapa khat ahin ding ahi. Chule nangman amin John nasah ding ahi. 14. Chule nangma dingin thanopna le hapa kipana hintin, ama pena chu mi tamtah kipah ding ahi. 15. Ijeh inem itile ama chu Pakai mitmua lentah ding ahi. Chule ama chun lengpi ga twi le ju adon louhel ding ahi. Anu oi sunga auma patna Lhagao Theng dimseh ding ahi. 16. Chule Israel chate tamtah a Pakaiyu Pathen henga alehei ding ahi. 17. Chule kigosa dema umho chu Pakai a dinga kigotsah dinga, apate lung achate lama heiya, michonpha ho chena a thua nungloute chonsah dinga, aman Elijah themgao le thahat akena, ama masanga che ding ahi, ati. 18. Chun Zechariah chun vantil jah a chun, Ahi, kei la kateh tan, kaji jong la ateh tan, iti kahet ding ham? tin adongin ahi. 19. Chuin vantil chun adonbut in, Keima Pathen anga ding jing Gabriel chu kahi. Nangma jah a thusei ding le hiche thupha hi seipeh dinga hin kisol kahi. 20. Chule ven, aphatcha guilhung ding kasei thu natahsan lou jeh a, athu guilhun ni kahsea, paolouva thusei theilouva naum ding ahi, ati. 21. Chule miho chun Zechariah chu angah un, Pathen houna in sunga aum sotden chu adatmo lheh jingun ahi. 22. Chuin ahung doh phatnin ajah uva thu asei thei tapon ahi. Hichun amahon in theng sunga mu khat anei ahi, ti ahetauve. Amavangin amaho chu akhutnin athon pangmon aumtai. 23. Athenput kin chu achai phatnin a in lama achetan ahi. 24. Hiche jou chun a inneipi Elizabeth agaitan ahile, amanu lhanga akiselin ahi. 25. Chuin aman, Mi lah a mi itsah lou kachan hi suhmangna dinga Pakaiyin keima eivetna hitia hi eibol ahi, atin. Jesu pen ding kisei masa. 26. Chuin lhagupna in Pathen a konin Gabriel vantil chu Galilee gama khopi khat Nazareth atiuva chun nungah thengtah khat henga akisolin. 27. Nungahnu chu David son, amin Joseph kitipa Jehuel ahin, nungahnu min chu Miriam ahi. 28. Chuin amanu henga chun alutnin, Chibai, sahchungnungnu, Pakaiyin naumpi, ati. 29. Ahin chuche athusei jeh chun amanu alunggim lheh jengin, alungthimin, Itobang phattheibohna ahitadem, atin ahi. 30. Chuin vantil chun amanu jah a, Kicha hih in, Miriam, ijeh inem itile Pathen lungdeilam nahi. 31. Chule ven, gaijin natin, chapa khat nahin ding ahi. Chule amin Jesu nasah ding ahi. 32. Ama chu hung len ding ahi. Chule Chungnungpen Chapa kiti ding ahi. Chule Pakai Pathen in ama chu apu David laltouna apeh ding ahi. 33. Ama Jacob sonho chunga lengchanga atonsot atonsot geiya vaipo ding, agamin itihchan hijongle kichaitih neilou ding ahi, ati. 34. Chuin Miriam in vantil jah a chun, Hichu iti hiding ham, pasal la kaneipon, ati. 35. Chuin vantil chun adonbut in ajah a, Lhagao Theng nachunga hung chun tin, chule Chungnungpen thilbol theinan nahin lekhu ding ahi. Chule hiche jeh a chu ahung peng ding athenga chu Pathen Chapa kiti ding ahi. 36. Chule ven, nanulamnu Elizabeth jongin ateh nungin chapa khat akotai. Achinga aseinu chu agaijin tun lha gup ahitai. 37. Ijeh inem itile Pathen a kona thupot chu thilbol theilouva umlou ding ahi, ati. 38. Hichun Miriam in, Ven, keima Pakai sohnu kahi, kachunga nasei bang bang chun lhung hen, ati. Chuphatnin vantil chu amanu koma konin achemang tan ahi. Miriam in Elizabeth agavil. 39. Hiche jou chun Miriam akipatnin thinglhang lama Judea khopi khatna acheloi tan ahi. 40. Chuin Zechariah ina alutnin Elizabeth chu chibai aboh in ahi. 41. Chuin Elizabeth in achibai boh ajah phatnin a-oi sunga naocha chu ahung kichomin, chule Elizabeth amatah Lhagao Theng adimin. 42. Chule aw sangtah in asamin, Numei lah a nunnoma, nalaigil ga jong nunnoma nahi. 43. Chule ka Pakaipa nu kahenga ahung hi hoilam iti thu hitam? 44. Ijeh inem itile ven, neichibai boh ogin kajah jah in ka-oi sunga naocha athanomin ahung kichomin ahi. 45. Pakaiyin ajah a thu asei chengse guilhung ding ahi, tia atahsanna chu anunnome, ati. Miriam in vahchoi la asah. 46. Chuin Miriam in, Kalungin Pakai achoi-an e. 47. Kalhagao jong eihuhhinga, Pathen a akipah behseh jengin ahi. 48. Ijeh inem itile aman asohnu lhahchom chagat aven ahi. Hijeh chun vetan, tua lhah a, akhang akhanga mi jousen anunnom eiti dingu ahi. 49. Ijeh inem itile Hatchungnungin keima thil loupi tah eibolpeh tai, amin jong athenge. 50. Chule ama gingte chunga akhang akhangin alungset aumpeh jinge. 51. Aman abanin athahat jeh avetsah tai. Aman ama lunggela kiletsah hoithote ho asucheh tai. 52. Aman ahat apao ho alaltounauva konin asonlhan, namchom chagate ho atungdoh tai. 53. Agilkelte ho thilpha phan avahvan, mihaote ho khut gohkeuvin asolmang tai. 54. Ipu ipateu athutep bang chun Abraham le achilhahte. 55. Tonsot geiya alungset jeh chu ahetdoh jingnan asoh Israel ahutan ahi, ati. 56. Miriam amanu koma chun lha thum jen aumin, chuin a-in lama akiletan ahi. John twilutsahpa pen. 57. Chuin Elizabeth asoh phat ahung lhingtan ahile chapa khat ahingin ahi. 58. Chuin a-inheng ho le a-inko ho chengsen Pakaiyin ahalungset behseh jing chu ajah phatnun amanu chu akipah thanop piuvin, Ni get nin naosen chepten ding chun ahungun ahi. 59. Amaho chun apa bangin Zechariah sah dingin agouvin, ahin anun adonbut in, 60, Ahipoi, naosen min hi John sah ding ahi, tin amaho jah a aseijin ahi. 61. Chuin amahon, Naphung lah a uva koima min chutobang umlouva, atiuvin ahi. 62. Chuphat in amahon, Amin ipi nasah nomem? tin mitheijin apa adongun ahi. 63. Chuin aman lekhasutna pheng athumin, Amin John ahi, tin asuntan ahi. Hichun ami jouse chun adatmo lheh jengun ahi. 64. Chuin chupettah chun akam le alei akilhamin, Pathen avahchoijin apaotan ahi. 65. Hichun akimvela cheng chengse chunga kichat achutan, chule Judea gam thinglhang jousea hicheng thusoh thu chu akisei thangtan ahi. 66. Chule aja jousen hichu alungin aching cheh un, Hiche chapang hi ipi ahung soh tadem? atiuvin ahi. Ijeh inem itile Pakai khut in aumpin ahi. Zechariah gao thusei. 67. Chule apa Zechariah chu Lhagao Theng adimset in agaovin thu hicheng aseiyin ahi. 68. Israel Pathen Pakai vahchoiyin umhen. Ijeh inem itile aman amite avilin alhadohna aboltai. 69. Chule asoh David insung mite lah a huhhing hattah kikhat eitundoh peh tauve. 70. Malaiya patna aman athemgao thengho kama asei banga chu, 71. Imelmateuva kon le eihoteu khutna kona huhhingnan. 72. Iputeu, ipateu akhotona chu vetsahna le athutep theng chu geldoh jingnan. 73. Ipuluiyu Abraham jah a akihahselna bangtah in. 74. Igalteu khutna kona huhdohna eisempeh uva, ihinlai sungseuva ama angsunga olmona neilou hela. 75. Thengtah le dihtah a ama ihou theina dingu ahi. 76. Chule naosen, nangma chungnungpen themgao kiti ding nahi. Ajeh chu alampi sem dinga Pakai masang sanga nache ding ahin. 77. Amite chu achonsetna subeiya huhhinga umna lungthim napeh ding ahi. 78. I Pathen u mikhoto lungnem heu vanga thina lim muthima touho salvah ding le, 79. Ikeng u lungmonna lama chesah dinga chungnunga kona nisa soh chun ihung vil dingu ahi, ati. 80. Chuin chapang chu ahung seilenin, lhagaova hattah ahin, chule Israelte henga akiphondoh ni gei chun gamthipma aumin ahi. Pathen in angailha ho jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.